Hola viajeros, hoy vamos a aperturar este increíble teclado gamer que nos hemos pedido. Vamos a abrirlo juntos. Pero vean nada más, si se trata del increíble teclado gamer Corsair KX70 RGB MK2 Rapid Fire Switch Cherry MX Red. Increíble teclado de alta gama. Así que ahora mismo vamos a ver todos los detalles. Corsair es una marca 100% estadounidense. Y como puedes ver aquí, posee un almacenamiento integrado de perfiles de 8 MB para llevar contigo los perfiles de juego. También, como puedes ver aquí, te brinda una retroiluminación multicolor dinámica en cada tecla, consiguiendo así efectos de iluminación vivos y dinámicos. Por supuesto, posee el 100% de MX Cherry Mechanical Switch, interruptores mecánicos Cherry MX con contacto de oro para obtener el máximo rendimiento. Y también posee controles específicos multimedia y de volumen para ajustar el sonido sobre la marcha. Asimismo, posee una estructura de aluminio cepillado anodizado de calidad aeroespacial. Tiene una interconexión USB. También te va a brindar el 100% de anti-ghosting, que significa que va a protegerte contra pulsaciones nulas y detección simultánea de teclas. También posee interruptores de teclas mecánicos ultra rápidos. Aquí tienes la diferencia en velocidad, el MX Speed Ultra Fast Switch Actuation y el Average Switch Actuation. Increíble, en 1.2 milímetros versus 2 milímetros de continuidad. También tiene un juego de teclas especial para FPS y MOBA. Por supuesto, también contiene un reposamanos extraíble suave al tacto. Y como puedes ver aquí, todo es 100% Cherry MX Mechanical Switch, lo cual es un producto 100% alemán. Y recuerda que estos interruptores ofrecen un rendimiento líder en el sector con más de 50 millones de operaciones. Además, te garantizan un funcionamiento reactivo y cómodo para toda la vida. También no podía faltar el Corsair Utility Engine, una imaginación visualizada para controlar la iluminación de dispositivos Corsair compatibles y, por supuesto, brindarte una iluminación fluida y dinámica. Y aquí te brindo en exclusiva las especificaciones técnicas del producto. Cuenta con interruptores mecánicos 100% Cherry MX Speed Red, 8 MB de almacenamiento de memoria flash integrado, protección contra pulsaciones nulas con detección simultánea de teclas, procesador Cortex ARM de 32 bits, dimensiones del producto de 436 x 165 x 38 milímetros, sin reposamanos. Y el peso total del producto de 1.20 kilogramos equivalente a 2.97 libras sin reposamanos también. Los requisitos mínimos del sistema son una PC con puerto USB 3.0, Windows 10, 8 o 7. Y por supuesto, conexión a internet para descargar el software Corsair Utility Engine o QE. Además, si quieres información sobre la garantía, aquí te brindo el link directo. Viene completamente sellado por esta zona inferior, así que vamos a aperturarlo juntos. Pero vean nada más, increíble presentación. Vamos a retirarlo. Luego de retirar el teclado, esto es lo que nos ha quedado. Vean nada más, acá viene completa la guía, el Mechanical Gaming Keyboard de el modelo que te he mostrado. Está increíble. La guía de garantía completita. Y en esta parte posterior vamos a ver qué ha venido. ¡Ah! Pero vean nada más, si se trata del reposamanos. Y el juego de teclas para el FPS y el MOBA, fabuloso, por supuesto con la llave especial. Y la tecnología de la parte posterior de las teclas también. Ya aquí te muestro en exclusiva el reposamanos, vean nada más, realmente sí se siente suave al tacto. Y aquí te muestro los dos cables USB con los que ha venido el teclado, vean nada más el anclaje en la zona media, la densidad y distancia del largo. La parte posterior del teclado está increíble, vean nada más sus especificaciones. Tiene esta zona como para levantar también tu teclado. Y aquí te lo presento en exclusiva, vean nada más, increíble. Efectivamente, todas las teclas son Cherry, vean, ahí en la parte de la base se puede apreciar. Súper cómodas al tacto. Aquí tenemos la parte clásica del teclado. Vean que en esta parte del lado, en este modelo K70, no tiene las teclas que obstaculizan a veces del Q1 al Q6, que son para grabar modelos, sino que directamente empieza aquí con Control. En la parte superior tenemos del F1 al F12, por supuesto. Clásicas teclas de Imprint Page, bloqueo desplazable y también la pausa interna, insert, inicio, retroceder página, suprimir, fin y avanzar. Vean nada más, aquí también tenemos las teclas de control.
Y finalmente el teclado numérico, súper práctico, realmente se siente súper cómodo todas estas teclas, la parte del manejo multimedia y por supuesto para subir y bajar volumen con una rueda deslizable está excelente. Esta de aquí es la tecla de conmutación de perfil, esta de acá la tecla de brillo de retroiluminación y la última de acá, muy importante en estos teclados, es la desactivación de la tecla de Windows. ¿Cuál? Esta de aquí, para que no te salgas del juego. Como puedes apreciar, en un solo cable viene conectado dos USB. ¿Cuál es para usar el teclado? Pues esta de acá, el que tiene el símbolo del teclado, que es el conector de teclado USB, y el otro es el interconector USB. Estos números de aquí significan: el número 1 es el indicador de LED de bloqueo numérico, la A mayúscula es el indicador LED de bloqueo de mayúscula, y esta flechita hacia abajo es el indicador de bloqueo de desplazamiento. Asimismo, en la parte posterior del teclado, como puedes apreciar, tenemos también un puerto de interconexión USB 2.0. Y lo que nos resulta siempre muy útil, la tecla para silenciar.